Uh, Nalo, recently, nili pan dak kaching si praman Karbenglong East Punon West Punon stame Bharatiya Janata Yuva Morcha along mangi kaching si praman lo office bearer mate vice president arpu nili pan ponno lapen aprang avipin na lapen labangso king kam dong si than bote men bangge mane asap so alam se thanang ko kaching si bang nili abi pinasi duno prang lah. Most probably 2013 malum ke ni ABVP claim dun pangsing lo. ABVP claim pen angdeng angdeng arpus tame angdeng lo. 2013 open claim pen angke 2014 ke parliamentary elections tame nungdopir lo. Angke 2014 pen ke det pi prime minister kai Narendra Modi tame prime minister naman pit lo. Ase 2013 pen mangbom ke cengko ke ABVP long difu unit secretary pen sepang sing dun lo. Difu unit secretary pen phi bang lo da Karbeng long district long stam ni convener ke cengsi lata ke cengsi a convener ne manik lo. La pen wang tu bom pen utot vibhag tu Karbeng long stam hini a district nang setak lo. Mad hini a district pen isia zone si kasalam hai. Aprang ke Karbeng long district la ABVP tu mangke la Nogong under si dudun titi Nogong zone under tame phi nilitum chuning rimat lahini district ko ma lahini district pen sia zone salam lo Karbeng long vibhag ko si lo sila bangso Karbeng long vibhag long ta kachingsi nili convener ABVP convener manik lo api claim that pen nili ABVP Assam Pradesh long executive member ta dudun la long la pen angko state working committee members terminally ABVP long claim la se ABVP long penangan na sa keding nili claim long la ABVP claim pen api bangke clubs terminally club long serap dun lo tum arong club long terminally serap dun lo ada club hoi pen la penangan la environmental activities banili claim pon lo deng pon lo la pen api Nehru Yuva Kendra Sangathan la so roile hai Nehru Yuva Kendra Sangathan under the Ministry of Sports and Youth Affairs abang so ministry long si Nehru Yuva Kendra Sangathan non ke amen na chalare lo mai yuva Bharat polo non bang ke la dag nili National Youth Volunteers tame kan ini apa mana ni claim la amat se lapula ben lapula se isi claim chat la amat angke api bangke ABVP penta tangat lo pu penta club lo ma MIKS penta claim at api bangke nili pan dak Bharatiya Janata Yuva Morcha nang kilo dun cheng bangke 2020 aningkan lo 2020 aningkan ke nili kachingsi ke vice president or pusi deng dun lo 2020 pen ningkan isi vice president claim pen mai pusa menili pan nangbak pedlo 2020 ke nili mainstream politics long claim lo 20 pen 21 an ke vice president ke 21 26 November pen ke nili pan president ng pilo president isi atam tenure bang ke ningkan kithom stamen nili ningkan pli kechok thula mo achiklu an de ningkan pli ta chawlo stame non bang ke ko abat thulo mati de holo ko Yuva Morcha Assam Pradesh along stame mai thu kimi pidet pen da committee ka che form bang so apor la hai so apor se nili fan stame nili performance tang kelang lo ne penne mte koson penne kado ga ba jumi ta dulu hai tum da Karbeng long termas council asiam tol tulerang sara ari jumi dulu anpata da Yuva Morcha Assam Pradesh along ame phu khai Rakesh Das tame nalang li ari jumi ta dulu pen da MP Amar Singh Tiso sara ari jumi pen danglo MLA tum Darsing Long pen danglo pen da Roland Killing BJP Karbeng long district committee ame phu
alang litum kadu kabe akhir jumi lo rat akhir jumi lo masih nan mangai mai pu kecing si parman kar beng long pen mangke da office berar family deng dun long la le ang bom malong do lang ta chi hek pen lang Oke, lage si organization penapot la da long da dim ki do ji puge la ke ang kalilo la ke si aron rokok long da do pada chok si de imate asila bang ar tu bang ke celar boy celar bom hela bang ke nili non bang mai pupen kapek bang lo kapek pen ko kapek bang tu bom nili non vice president ar pudeng lo la pena phi kupine la son se ar tu bang ke celar boy pe tame obviously lage kame claim pachet tangkang lam lo ekdom pura lo complete lo claim thai velo ko kali daji pot la bang ke claim thai ke dolo do bom po si rat cari mate political party pinang pot politically la kemang ke lage do bom po lage la sila lo ahok lo son pen mang ke lada itu hills district lo mate tum karbeng long district dapat as a representative da alam stameni lihat da paklang dulung pa hot pen ke da issues mukhas tame burning issues pen dang lo ai tame hot da tame li paklang dulung mang so or sai ta son ke long pa la pen hadak ke kalang lo ar pudolo tame hadak sikai mad belji puson ta kali kenang sot bangke dak dam sedam nang kok pala bangke sitame takar beng long long se hem ta dak se do kok bot ar pule ho dak sitame sai ke do se dak bang claim dam po ta hot pen ke dak ke do bang ke obviously dak methanga long ri long pen do pen sitame claim po long aduh sih. message ke la jong se pinang ri bulote anu tita patient bang ke kenang sot lo tema aja ta sons tame alu krakra ate cholong da pu bang ke uni tede ase aja to not only in the field of politics de aja ta field long tame mane kachi paning ding mane padu dedication ke nang rek pola ke an pada patient tame nang kokko la se claim dun mir lo pro tante aja tame warisi ke chulpo business align le pudamon ba ke sarli align le pudamon ba aja align le lang dam tame itu me ini keding pa kanang sotlo abe no we kimi tum ta constructive vacancy matha bang nang ko thama we kimi tum aja kung ta thedung la rachari ahin stame we kimi tum aja kong pen ta akanang do ada we ban la pen we kimi pangrum pet pen se tum rachari along ta jong se tum claim lo pro tang te tum ke bang jilangan istame penaan ke claim pononji pusinili mata hai adema non awe alam no se tum te than pro tang te digitally ke very advanced lo angko physically istame strong dolo mentally physically strong do la pen la ko non appear the kupima dobom la so teng pen ta tum best do nang ko pacheton nang ko la se owe ban tum ideas la pen owe kimi tum ideas la combination jong se dulu plo tang te tum la rat cari along klang mong do pen tum penaan era tum han cycling pononji usinili hola ABP claim pen ke tak non party long badala so ideological commitment bang ke similarity do hai so jok se puta nang le lo apel an nang dai nang le rok pen aphi nang le tum gar ju la so la mang ke non mat ke ni li matha thela mane election che patte jima patte te ma bu bang ke matha thi lang non mat ke sabe la ke obviously ma jok khans tame apu mate la sona apport api awar se tapi brote la bang ke la ke obviously party long do ko fi ke la ke jong se che party long de pacho bai ason se man ko de la se jong se la sona opportunity nang pi brote la ke obviously la ke deng dun po ko si BJP long si akime thek long ha da bang ke ka me klem da lang o cepat duk de la alam ta penang an ke la da tangkat dulu polling si tiket long ji bolam ta kali
mate long le daji polam tagli seda kam penta lang dasi hang hedata BJP long sonda dodo hang hedata mane pidat di hai sonda dodo lasi yong se lason podong seng le rokote lagi obviously majok tame deng ko ne dat dele la tame nihin pension mat kacisik lason hangji puyat bang ke non mat ke matat lang